Алагиры районы абон байгом кодтой Гуыриаты мыггагӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уыдоны кадӕн цыртдзӕвӕн. Хӕсты быдырмӕ сӕ мыггагӕй ацыдысты 157 адӕймаджы, стай фондзы фӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты. Мыггаджы минӕвӕрттӕ районы хицауад, ветеранты советы уӕнгтӕ ӕрбамбырд сты Бӕрзыхъӕуы хъӕбатырты нӕмттӕ ӕрхъуыды кӕнынмӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Гуыриаты Ираны фыд Владимир уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг. Хъыгагӕн, хӕсты быдырӕй нал сыздӕхт. 1940 дыккӕгӕм азы фӕмард Калининскийы областы. Иран йӕ фыды никуы федта, йӕ фӕдтӕ ссарыныл бирӕ азты дӕргъы архайдта. Фӕцыдтӕн ӕз ӕхсӕзы азы туристический поезды дохтырӕй, агуырдтон мӕ фыды фӕдтӕ. Еныр кӕм фӕмарди, уырдӕм дыууӕ хатты ацыдтӕн. Фӕлӕ цӕмӕндӕр ничиуал зоны, куыд уыди мӕ, цы уыди мӕ, кӕм уыди мӕ, конкретно кӕм уыди, уый бӕрӕг нӕй. Мӕ ницы ссардтон, раст куы зӕгъон, уӕд хӕр ӕртӕккӕ та уже мӕ бон ныфс нал у, хӕрмӕ ацӕуон машинӕйыл мӕ хъуыддаг ӕмӕ ӕрджелон цы хабӕрттыл. Гуыриаты Валодяйы бинонтыл дӕр хӕст йӕ фӕд ныууагъта. Йӕ фыд Маирбег ӕфсадмӕ ацыд 1937 азы. Уымӕй ӕрыййӕфта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Ӕмӕ хӕстӕн йӕ фыццаг бонӕй йӕ фӕстаг бонмӕ фӕхӕсти. Хӕсты фӕстӕ дӕр ма иу цалдӕр азы службӕ кодта. Мӕ куы ссыди, уӕд сӕрд хӕлд уыди бӕстӕ, мӕхи фӕрӕзта. Гуыриаты мыггагӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстмӕ ацыдысты 157 адӕймаджы, 85 дзы сӕ цард радтой райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд. Хӕсты быдырӕй фӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты, 72-йӕн бантыст сӕ хӕдзӕрттыл сӕмбӕлын. Хӕсты чидӕр архайдта, уыдонӕн сӕ нӕмттӕ сӕнусон кодтой цыртдзӕвӕныл. Кадджын уавӕры йӕ байгом кодтой Бӕрзыхъӕуы. Гуыриаты хъӕбатырты кадӕн цыртдзӕвӕн саразыны фӕнд мыггагмӕ рагӕй уыд, фӕлӕ къухы бафтыд ӕрӕджы. Гуыриаты хистӕртӕ бацархайдтой ӕрмӕг сӕмбырд кӕныныл. Иумӕйаг хъарутӕй сын бантыст комплекс саразын. Ацы цыртдзӕвӕны сты иууылдӕр Гуыриаты фӕсивӕд. Мӕнӕ генофонд кӕй фӕхонынц, генофонд, уӕды рӕстӕджы Гуыриатӕ уыдысты бирӕ къаддӕр. Ӕмӕ Уыйбӕрц адӕм мыггаг ацыди хӕстмӕ, уыдон сыскъуынынмӕ хъавыдыстӕм. Уже ма чи сыздӕхти, уыдоны руаджы ма рабирӕ стӕм. Исты уӕртӕ фыццаг рӕнхъыты чи, уыдон фондз адӕймаджы, фондз ӕфсымӕры иу бинонтӕй. Кӕцы мадзалмӕ ӕрӕмбырд сты мыггаджы минӕвӕрттӕ, Алагиры районы хицауад, фӕндзай ӕстӕм ӕфсады службӕгӕнджытӕ, республикӕйы ветеранты советы уӕнгтӕ. Се ппӕт дӕр хӕсты иу хъуыдыйыл, хъуамӕ нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинад рох ма уа. Гуырӕтӕ ӕцӕгӕйдӕр дӕнцӕг радтой ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн дӕр. Ӕмӕ цы ӕртӕккӕ мӕнӕ ӕхсызгон цӕмӕй у махӕн, хистӕр фӕлтӕрӕн, уый тыххӕй ма мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр немӕ сты, ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр уынынц бузныг уе ппӕтӕн дӕр, мӕнӕ кӕстӕртӕ, ирон адӕм, нӕ фыдӕлтӕ нын цы кад ӕгъдау ныууагътой, уый хъуамӕ мах ма фесафӕм. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты ӕрымысыдысты алы кары адӕм. Се ппӕты ном дӕр ссардтой куыд хистӕртӕ, афтӕ сабитӕ дӕр. Ныззар дӕ хӕстон зарӕг, мах фенкъуысӕм дӕ фӕдыл. Фӕстӕмӕ тохӕй чи лидза, уый фестӕд цавддурон. Мальчики, мальчики, постарайтесь вернуться назад. Нет, не прячьтесь вы, будьте высокими, не жалейте ни пуль, ни гранат. Мемориалон комплексӕн устӕм адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕндзӕн хъӕбатырты рухс нӕмттӕ. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.